Jotono khulumbaikha. Bharat hakotor yokmani salno rwgwi hasteni joto lukurokno kha kaham tei khulumma yapharo. Phaidi chwng o salo Bharat hakotor phiyoknani bagwi je freedom fighter rokno chwng muitu khailainai, borokni uansukmung, borokni nahormung, Bharat hakotorno borok bahai khe khainani muchuk, hwnwi dagimung, uansukmung rokno chwng muitu khailainai. Tei thansani bisingtwi bahai khe choba khaiwi dophano phiyokma, o laibuma rokbo chwng o salo muitu khailaiwi, chini Tiprasa dophano bo chwng thansani bisingtwi bahai khe bwskango agowima, yoksawima, bono chwng uansuk lainai. Jotono hambai, khulumbaikha.